Akken teẓram ihi, yal lǧemɛa netteffeɣ. Ihi tikkelt-agi, abrid-nneɣ ɣer la cascade n Bǧaya. Di lbus-agi ar zdat, dinna i tella Mayles, attan ad ɣ-teswad syenna, ad k-teqqar arwaḥ ar dagi a la speech. Atan ihi newweḍ, ners-d akkelli, nebda nettali d asawen. Uqbel ad naweḍ ɣer la cascade, atan Meḥmud yebda dagi yettɣenni cwiya. Akken nelḥeq ɣer la cascade, ur nebni ara naf tasmuḍi am tagi, imi deg ubrid yeḥma lḥal. Ihi atan d lawan n lefṭur, win ifeṭren yefṭer, ma yella d arrac-nni imecṭaḥ atnan ula d nitni ufan-d anda ara ɛumen cwiya, atnan dagi ferḥen akkelli, ma yella d Mayles ak-teqqar nekkini ass-agi ad uɣaleɣ ɣer sous-marin, ad awḍeɣ s iɛudiwen. Ihi Meḥmud atan yers, ad s-nini tanemmirt. U ad d-nini daɣen i s kra n win ur d-iṣuḥ ara umekkan ad iddu tikkelt-agi, mazal ussan ncallah ar zdat, imi nekkni chaque lǧemɛa netteffeɣ, on est là, on est pas là.